Baik bang, berhenti. Waduh, Baru kita mau jalan udah disuruh berhenti. Waduh, ini maksudnya apa nih bang? Maksudnya Groyok masuk saya punya tempat pagi-pagi begini, apa abang pada kagak tahu nih juragan saya lagi punya acara bang? Waduh, jadi juragan abang lagi punya acara. Betul bang. Bang, rumah gedong tepatnya memana pagernya kalwat yang besi. Saya kagak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana, lewat di tempat kudu permisi. Kudu permisi bang kita. Lah iya Karena bang. kita mau masuk aja kudu permisi juga. Mohon maaf bang sebelumnya kalau kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang. Sebelumnya saya mau ucapin salam santun, salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, kalau ngucapin salam enak bang. Matahari kagak nyampe. Bener bang, Ilah, emang kalingan. Jadi begini bang, rumah Blandongan dijadiin keramat itu kayu pagernya dari pohon jati. Ini saya beserta rombongan datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, jadi Bang Lutfi, abang datang jauh-jauh kemari pengen buru-buru diterima bang? Wah iya bang, pengen buru diterima. Nggak segampang itu abang mau masukin rombongan. Bang, makan ketupatnya di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Terus? Kalau abang niat punya hajat datang kemari, tolong sebutin maksud dan tujuannya. Waduh. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya? Belum bang. Ya elah. Kali aja mau beli kontrakan. Oh masih ada yang jual kontrakan di sini? Udah rumah mulu bang. Rumah mulu jadinya. Jadi begini bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ah kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, nih juragan saya Bang Lupi sama keluarga kagak bakalan datang kemari. Waduh, jadi lantaran perawan yang namanya Neng Ria, Bang Lutfi nyampe di mari. Iya bang. Saya mau tanya dulu, di sini yang namanya Ria ada 3 bang. Waduh, saya siapa aja? Satu lagi tukang masak. Satu lagi emak saya lagi berenang. Mai lagi berenang. Oh jadi Neng Ria banyak di sini. Yang nama babanya siapa sebutin? Oh nama babanya bin siapa bang? Korea bang? Abdul Khair. Oh Neng Ria binti Abdul Khair bang. Neng Ria binti Babe Abdul Khair. Betul. Kagak salah lagi tuh nama anak juragan saya bang. Terus boleh masuk dong ini. Lo tunggu dulu. Lah? Ke pasar Jumat belinya lemari tapi sayang rusak daun pintunya. Ah. Kagak salah Bang Lupi nyampe kemari tapi sayang seribu sayang Neng Ria yang botoh udah ada yang punya. Punya bang. Barangan tuh. Enak aja lo. Ini yang punya. Aku gawan kayak begitu yang punya. Cucuk kuburan Cina, kuburan Islam banyak yang ngajuin. Biar kata Neng Ria udah ada yang punya. Nih juragan saya Bang Lutfi bakal tetap saya jadiin. Waduh. Enak aja lu sampai sini. Jadi apapun yang terjadi Bang Lutfi abang mau kerja masuk dulu kemari. Lah iya bang. Nggak segampang itu bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Ini yang namanya palang pintu tetep gagang izinin abang masuk sebelum abang penuhin lu persyaratannya. Gila, ribet amat pakai ada syaratnya. Lah ini mau urusan anak perawan, urusan nenek-nenek, urusannya sama saya. Jadi begini bang, gue udah lupa tuh, dia mengkudu pahit rasanya ikan patin licin kulitnya. Kalau emang kudu ada persyaratannya, tolong bang sebutin permintaannya. Bang, kepiting menjepit kerang, kerang dijepit lubang batu. Terus pasang kuping abang terang-terang rubuhin jawara sini satu-satu. Tuh bang, rubuhin kalau bisa bang. Nih liatin jawara saya perutnya tuh. Jadi persyaratannya cuma ngalahin di jagoan. Itu syarat Ya, pertama. berarti abang nantangin saya nih. Bukan nantangin, tolong sebutin lu nama abang siapa biar nggak penasaran saya. Yuk, kagak tahu nama saya. Lah, kenalin, Siapa? Raffi Ahmad. Tapi bang itu modelnya, bang. Kaget amat saya bilang Raffi Ahmad. Raffi Ahmad udah kayak beras bulog. Buset, maksudnya Itu gede banget. bukan beras bulog ini. Apa? Jadi begini aja, bang. Ya. Bintang Dewa Naon ane ituin beri satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jawara juragan saya yang bakal ngadepin abang satu persatu. Oh, jadi Bang Lutfi jauh-jauh dari kampung sebelah masuk kemari udah bawa jawara. Wah, kagak sembarangan, bang. Juragan saya kesini juga bawa jawara. Abang bawa jawara, saya juga punya centeng kampung sini, Bang. Oh begitu. Maju. Buset. Lu kayak ayam manggilnya. Ya entar dulu nih, jagoan gua juga. Ah, lu kenalin jagoan gua nih. Siapa namanya? Kemarin nonton dangdut, wah lewat semua dia. Oh, dia hajar-hajarin. Ketiban sawah. Ya. Lu maju. Oh, hati. Oh. Lu pengen. Wah, lu punya sambutan begitu lu. Baru buat disunat lagi lu. Sih gue bilang kalau lu. Saurung apek banget lagi. Jatuhin, bang, jangan selipin di sini doang, jatuhin. Ya ini kita pengen tahu, mas. Ayo dah, lu mulai lagi. Lanjut. Ah, Lu gede doang. Centainya gede doang. Iya. Kecil lu itu jatuh. Belum. Apa? Saya bingung, Bang. Nah, Jawara saya jatuh dia ketawa. senang lama ditonton ketawa. Kebanyakan minum lasrin. Buset, masterin. Bagaimana, bang? Ada lagi nggak jawaban abang? Ini ternyata bukan jawara, Bang. Lah, terus apaan? Saya salah mau jawara. Lah, maksudnya? Sebenarnya tukang tenda saya dandan. Nih, Tukang tenda. Jawara sesungguhnya ini. Wah itu. Lihat, matanya sipit kayak celengan semua. Buset deh. Lawan, jangan takut lo. Awas. Tabokin. Ah, buset. Jagoan gua kenalin motor lu, parah bener lu. Lu pegangin nih. Lu nggak bisa kalah. Gua udah ajarin lu. Bang Lutfi masih mau diterusin, jawaranya jatuh. Tuh, suruh lawan terus. Tenang, ntar ada udah. Baba enak lawan tong, tinggal jawara saya sakit pinggang. Ntar ada yang nambahin, tenang aja lu. Karena lagi pada apa, rogoh kantong soalnya. Omong ngeluarin duit. Gatel. Ya, elah. Mana jawaranya? Ini ada lu kalah. Ada lu. Nah, lu lawan nih, lawan. Ini mah lempangan begini mah. Guru. Lu lempangannya kagak ada guru. Lu lawan terus. Lu berani kan lawan dia? Berani. Ya kali lu takut sama bocah cacingan kayak gitu. Awas. Bang, kalau begini ada pantunnya, Bang. Pantun apa? Jaro-jaro ditancepin, terus udah berdiri jadinya pager. Ah. Boro-boro jawara gua mau ngadepin, lihat mukanya aja udah jember. Jomberan. Iya. Amat lu. Lu lawan ah. Gua lawan. Lawan. Jadi, Yes, gua mah awas. set. banget. Nah, nah. Gua kagak bakal tadinya. Emang apa? Guru. Habis, habis. Oh, Sabar dulu, Bang. Eh, ntar dulu. Jagoan jat, Masuk aja. jagoan gua jatuh di comberan lagi. Pengennya di situ. Mana baju abis Ini kamu kampung Jawara apa kagak sembarangan lu main masuk-masuk aja, Bang. Jangan begitu. Lah iya. Maksud abang? Lu dengerin, Bang, iniin gua, Bang, pantun gua. Eh, Bang, dari Cianjur terus ke Kalibata, Bang, undur-undurnya dari kota Palu. Nih hari gua udah telanjur berkata lebih baik lu mundur daripada menanggung malu. Buset, Mundur lah lu. Mundur, Cing. Lah iya. Lawan terus ya, Cing. Eh, Bang, lu selalu menantang di atas langit berawan bintang. Iya, Bang. Di hari gua berkuatang, lu gua juplak patut tentang, gua masukin kurung batang. Mati gua urusannya ya. Kesombong amat ini bocah. Lah iya, ngaku lu. Eh, Bang, takoy enak lestari, Bang, wajahnya tampan berseri-seri. Musuh nggak pernah takoy cari, tapi kalau ada di depan pantang takoy tinggal lari, Bang. Eh, Bang, lu kenalin anak Marunda makan paket serba ada. Iya. Kalau ngomong jangan rada-rada, ntar gua sampai pakai janda. Lah gua mau tahu, sampai itu pakai janda, Bang. Ya, buset. Eh, Bang, Lamongan beli nanas. Eh, kau aja, Bang, sebuntelan. Ini hari omongan lu bikin gua panas. Apa gede kita punya kepala? Eh! Jatuhin. Apa musuhnya? Gua ini, Bang. Masalah ini, Bang. Gua pegangin. Bagus. Set, Agus, gua dipukul, Agus. Waduh, melawan juga ini. Lawan juga dia. Melawan juga ya. Ini ada golok nih, ini ada golok. Halo. Halo. Kok lu beneran, Bang? Lah kemarin latihan kagak begini. Beda latihan, Bang. Lah gua diringkat jatuh. Udah, Bang, mau nyerah. Tuh, bagaimana, Bang? Jagoan abang udah pada kalah. Nih rombongan udah boleh masuk atau belum? Maklum Jawara saya kalah, Bang. Kenapa? Dia nyadar diri, Terus? mantannya nonton. Malah dia jadi mantannya. Cukup dah, Bang. Saya nggak berpanjang kalah, manggah bukan sembarang manggah, manggah satu saya alap-alapin, bangga teramat bangga, mantu yang kayak begini yang saya arap-arapin. Alat masalah silakan abang bermasuk. Ayo juragan kita masuk, udah kalah dia.